Hi guys. Nelitum non YouTube akimi kakhulipo. Lasi introduction non chipipo. Kechengsi ke ne nangchipi phang phangpo. Ne men ke Longki Hanse. Lasi la-an ke ne jirpo lo. Lasi YouTube kakhulipo la netum mathoman si lapu aphanta pachini thupo. Kardom, kechengsi ke lapulo nelitum ta YouTube channel khulidun langlang, lasi ne men abang Karsong Ronghang, lapu abang Longki Hanse. Anparke lapu abang the-ang sena itum e college men lo, dak college dun rapet lo. Par itum ta mane YouTube channel chikhulilo, labang ke itum ta pine video do-an sitame long-an sitame acting po, lasi nanglitum angno nangpaklang ponji lapen ning dok pulote, mane mo aphi langlong aphan subscribe iktha lapen like, comment lahai nangpinon he. Anpar itum ta thek-an ke bor-ipo lapen pine chokche ason an nangtum leng nangcheparap ponnon. La channel amen ke lake neli men amat Arsong Ronghang pusi chebi, lasi lang iktha. Thank you, kardom.